Аефир аҿы иҟоуп амчыбжь еихызшьаало адырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Хра злаз атемақәа ртәы еиҭарҳәоит Аԥсуа телехәаԥшра акорреспондентцәа. Астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Еснагь еиԥш ҳдырраҭара аформат инақәыршәаны ҳрыхцәажәоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз акрызҵазкуа ахҭысқәа. Урҭ рахьтә иалаҳкааз азҿлымҳара змаз атема ҳалацәажәоит минуҭқәак рышьҭахь. Уажәазы ҳахәаԥшып Ирина Рышԥҳа иазлырхиаз амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Декабр 1-2 рзы имҩаԥысит Урыстәыла Ахада Владимир Путини Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи реиԥылара. Ҩ-ҳәынҭқаррак рнапхгаҩцәа алацәажәеит ҩганктәи аусеицура иқәнаргыло азҵаарақәа жәпакы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы ноиабр 24, 2014 шықәса рзы Аԥсни Урыстәылатәи Афедерациеи аиҩызареи астратегиатә усеицуреи рзы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра анагӡашьа азҵаарақәа. Аицәажәарақәа раан ахшыҩзышьҭра ҷыда аҭан Аԥсны асоциал-економикатә уск арҿиаразы Урыстәыла иҟанаҵо ацхыраара амеханизм аусура аиӷьтәра, иара убасгьы Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра азинтә база арҭбаара. Уважаемый Рауль Джумкович, очень рад вас видеть снова в Москве. Наверное, не нужно характеризовать характер наших отношений. Они носят поистине уникальный, братский характер. Мы с вами знаем, сколько сделано за последнее время для того, чтобы укрепить Абхазию. Сформирована очень хорошая договорно-правовая база, свыше 100 договоров, соглашений, ещё 30 находятся в проработке. По инвестиционному направлению у нас сформирован пакет свыше чем на 9 с лишним миллиардов рублей, 700 с лишним миллионов уже проекты одобрены. Здесь мы должны ещё с обеих сторон как следует поработать с тем, чтобы все эти вопросы были тщательным образом не только проработаны, но и были реалистичными, чтобы все эти средства пошли на реальные дела, на улучшение качества дорог, на улучшение ситуации в школах, больницах, строительство новых детских садов. Мы очень рассчитываем, что так и будет. Вот только что посмотрел информацию по этому курортному сезону. Рекордным было количество наших российских туристов, отдыхающих в Абхазии. Мы будем и таким образом развивать наши отношения дальше. Мы видим, конечно, что в Абхазии происходят такие непростые внутриполитические события. Но должен сразу сказать, что это, разумеется, нормальное явление для любого общества, для любой страны. Но очень рассчитываем на то, что ситуация будет находиться под контролем, не будет выходить за рамки правового поля, потому что в противном случае достаточно сложно осуществлять и на наши планы экономического взаимодействия. Естественно, да, когда происходит какая-то внутренняя серьёзная раскачка, то там уже не до дорог, не до больницы, не до школ. Хотя хочу отметить, что в этом году у нас вырос и товарооборот. В абсолютных величинах, может быть, это не так много, но, тем не менее, эта тенденция хорошая. Ну и у нас есть соглашение, есть и базовый договор о дружбе, о взаимопомощи и так далее, но есть отдельное соглашение, связанное с военной составляющей. Я знаю, что Абхазия это ратифицировала. Мы только что тоже закончили наши внутригосударственные процедуры. Ну вот весь этот комплекс вопросов мы с вами сегодня и обсудим. Я очень рад вас видеть. Спасибо. Владимир Владимирович, я рад тому приглашению, которое мне позволило находиться в Москве. Действительно, за этот год это вторая встреча, что свидетельствует о характере наших отношений. Несомненно, идёт развитие правовой договорной базы, и уверен в том, что этот договор, который мы с вами подписывали, о союзничестве и стратегическом партнёрстве, будет реализовывать те планы, которые мы закладывали. Действительно, идёт процесс развития тех вопросов, которые мы ставили в части, касающейся оборонной тематики, вопросов пограничного сотрудничества, экономики. Действительно, как вы заметили, у нас буквально на 5% торговый оборот вырос, несмотря на то, что объёмы, может быть, не самые большие, но идёт рост торгового оборота. Есть и вопросы, которые связаны и с деятельностью вот самой Абхазии в свете той помощи, которая оказывается России. Выросли возможности банковской сферы. Мы сегодня практически бюджет 2016 2016 года выполняем по доходной части где-то порядка на 36% больше, чем в прошлом году, и в сравнении с 2014 годом это где-то на 66%. Ну и вопросы, связанные с той темой, которая для нас очень важна, это тема развития нашей экономики, создания условий, которые позволили бы решать в контексте вот развития экономики и социальные аспекты. Ну, я надеюсь на то, что мы с вами сумеем сегодня ещё и переговорить по этой тематике. Ну и разрешите мне от нашего народа, абхазского народа, передать вам самые добрые пожелания и выразить ещё раз благодарность за ту помощь, которая оказывается Абхазии в самые нелёгкие времена. Спасибо. Декабр 2 рзы атәыла ахада Москва иҟоу Кубатәи ареспублика ацҳаражәҳәарҭа даҭааит. Рауль Ҳаџьымба адышаларатә шәҟәы ианиҵеит Аԥсны анапхгареи ажәлари гәалсрала изҿыдыркылаз Кубатәи ареволиуциа аиҿкааҩ, акыр шықәсқәа ареспублика анапхгаҩыс иҟаз Фидель Кастро иԥсҭазаара иалҵра. Аҩашаҽны имҩаԥысыз Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа еизаамҭанытә реилатәараҿы Аконституциатә усӡбарҭахьы аӡбаҩцәас алхыз Людмила Хуџьашвили Рауль Ԥанҭиеи ҭоуба руит ламыс цқьала Аԥсны азакәанқәа ирықәныҟәаны мацара аус шыруаз. Аҭоуба идикылеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Адепутатцәа ахәаԥшны актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит Ахылаԥшратә палата 2015 шықәса рзтәи аусура аихшьаалақәа рзы ақәҵар. Иара убасгьы акраамҭа ианахцәажәо анеиз, актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит аенергетика аусхказы азакәан апроект. Ашәҟәыҩҩы ду Фазиль Искандер ихьӡ анаунагӡатәраз иҟаҵатәу аусқәа ирылацәажәон Аԥсны Ахада иабжьгарала иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәараҿы. Фазиль Искандер иҩымҭақәа реиҭагара, анаҩс рҭыжьра, дахьиз Чагьам иҩны амузеи аиҿкаара, ибаҟа ақәыргылара уҳәа ирылацәажәон азҵаарақәа жәпакы. Иааидкылан акомиссиа алахәылацәа Фазиль Искандер ихьӡ анаунагӡатәраз ирыдгалаз аплан шьақәдырӷәӷәеит. Ицәырҵыз азҵаарақәа аус рыдулахоит егьырҭ аилатәарақәа раан. Аекономика аминистрраҿы имҩаԥысит аилацәажәара атәыла абанктә еилазаара аусзуҩцәа алархәны. Ари аиԥылараҿы тема хадас иҟан абизнес дуи абизнес маҷи рекредит программа аус адулара. Абанкқәа рнапхгаҩцәа иреилыркаан ари ахырхарҭаҿы реиҳа актуалра злоу. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба иажәақәа рыла, хықәкы хадас ирымоу атәыла абанкқәа ари апрограмма ралагалара ауп. Аполитикатә партиа Амцахара еизаамҭанытәи абыжьбатәи аизара ду мҩаԥысит Аҟәа. Уахь ааԥхьара рыман Аԥсны иҟоу апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Аизара иалахәын 600-к аделегатцәа. Рықәгыларақәа рҟны иалацәажәон ареспублика асоциал-економикатәи аполитикатәи иҭагылазаашьа. Иара убасгьы аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба ихатә гәаԥхарала ԥхьатәара ицара азҵаара шьҭыхын. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа руаажәларратә хеилак Аруааи, жәлар ракзаара афоруми, атәыла ауаажәлари иара убас Аҟәа аизара мҩаԥыргеит. Уи иалахәын 100-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра. Дара рықәгыларақәа рҿы ирҳәон атәыла ахада имҩаԥиго аполитика адгылара шарҭо атәы. Аизара иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны ахада Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны атуризм аҿиаразы иҳәынҭқарратәым аиҿкаара аӡыргара мҩаԥнагеит ахәаахәҭратә ааглыхратә палата. Аиҿкаара ҿыц хықәкы хадас иамоуп Аԥсны атуризм арҿиара знапы алаку аиҿкаарақәа зегьы русура аҳәаақәҵара, иара убасгьы еицырзеиԥшу азҵаарақәа рыӡбара. Аԥсны арбџьармчқәа рыҟны ирылагеит аӡынтәи аратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуааи аштаб хада аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи ирҭааит архәҭақәа. Дара еилыркаауан аруаа аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иахьынӡазыхиоу. Анаҩс архәҭақәа рнапхгаҩцәа рҿаԥхьа иқәдыргылеит адҵа ҿыцқәа. Санкт-Петербургтәи абыжьбатәи жәларбжьаратәи афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиеи Урыстәыла акультура аминистр Владимир Медински 2017 шықәса рзтәи аусеицура аплани, иара убасгьы 2017-2019 шықәсқәа рзы ҩганктәи аусеицуразы апрограммеи рнапы аҵаҩит. Декабр 1 адунеи аҿы иазгәарҭоит аспид чымазара иаҿагыланы ақәԥара амш. Еиуеиԥшым аҿкы чымазарақәа аспидгьы уахь иналаҵан раанкыларазы Аԥсны аус зуа ацентр уи аҽны еиҿнакааит акциа. Уи хықәкы хадас иаман ауаажәлар аспид чымазаразы аинформациа рызнагара. Ари аус ихы алаирхәт Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Абасала имҩасит ари амчыбжь. Ҳара ҳдырраҭара азаҳкырц ҳгәы иҭан даҽа темак, аха декабр 3 рзы аҭыԥ змаз ахҭыс инамаданы уи ҳаԥсахыр акәхеит. Ишеилкаахаз ала, афонд Аԥра ахантәаҩы Аслан Бжьаниа Шәача дынкылан. Асоциалтә ҳақәа рҿы иаладырҵәаз аинформациаҿы иаҳәоит, ҩымш рыҩныҵҟа Шәача ақалақь азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа еиуеиԥшым аҿыҵгақәа ҟаҵаны Бжьаниа инкылара рҽазыршәеит ҳәа. Аоппозициатә мчқәа рнапхгаҩцәа уи инамаданы аҳәамҭа ҟарҵеит. Аполитикатә партиа Амцахара ахаҭарнакцәа агәра ганы иҟоуп аоппозициатә мчқәа рблок аҵхантәаҩ иҿагыларахь ирхоуп ҳәа уи. Атәыла анапхгара злахәу усуп ҳәа азгәаҭоуп аҳәамҭаҿы. Убри аамҭазы аҳәынҭқарра ахада ипресс-маҵзура ишаанацҳауа ала, урҭ ахарадҵақәа зегьы ҵаҵӷәыдоуп, фактла ишьақәырӷәӷәам амцахара иҟанаҵо аҳәамҭа ауаажәлар аинформациа ииашамкәа ирызнаргоит. Атәыла аҩныҵҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа еиҳагьы иаруадаҩуеит. Шыжәдыруа еиԥш, Шәача ақалақь аҿы афонд «Аԥра» ахантәаҩы Аслан Бжьаниа иаанкылара иазкны апартиа амцахара иҟанаҵеит аҳәамҭа. Уи аҟны иазгәаҭоу Аԥсны анапхгара рышҟа ахараҵара ҵаҵӷәык амам. Ас еиԥш иҟоу аҳәамҭақәа ирхыццактәым, иазырштәуп Урыстәылатәи амчрақәа иаарышьҭуа инарҭбаау аинформациа. Иаарԥштәуп ачҳара, аҟәыӷара, иҟам даҽа мҩакы аҭынчреи аилибакаареи ралыршаразы. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымбеи Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григорьеви реиԥылара мҩаԥысит. Аиԥылараҿы иалацәажәеит Аслан Бжьаниа аԥсуа-аурыс ҳәаа иахысраан аҭыԥ змаз аанкылара. Аҳәаа дахырмыжьыртә еиԥш азин ԥшьаҭазы аинформациа ахьыҟам азы, аҳәынҭқарра ахада Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ иеиҳәеит иаарласны ари азҵаара аҭыԥ ақәҵаразы ацхыраара ҟаиҵартә еиԥш. Иара убас Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигеит ашәарҭадаратә хеилак изаамҭанытәым аилатәара. Уа иазааҭгылан Шәачатәи аполициа аоппозициа ахадацәа руаӡәк инкылареи аҳәаа иахмыжьреи рызҵаарақәа. Президент провёл заседание Совета Безопасности по той ситуации, которая на сегодняшний день имела место быть на российско-абхазской границе и его последствия, то есть задержание одного из лидеров оппозиции Аслана Бжания. Здесь я хочу остановиться, и президент это подчеркнул, и, заслушивая руководителей наших правоохранительных органов, они тоже это подчеркивали. Если есть у нас внутренние какие-то вопросы к гражданину Бжания, они должны задаваться только здесь, на территории Абхазии. Я вас уверяю, что и эти вопросы будут, они и будут задаваться по мере их возникновения. Но те обвинения, которые звучат из уст некоторых политических деятелей, и в частности организаций наших, как политических партий, так и общественных, о том, что это произошло не без участия абхазских властей, это как минимум является некорректным по отношению к нашим коллегам из Российской Федерации. Это совершенно другая страна. Это по чьей-то указке, кто бы это ни был. Ну, даже это обсуждать как-то для меня это очень сложно. Да, у нас есть внутренние проблемы, внутренние вопросы, противоречия, но это внутренние наши. Если человек занимается оппозиционной деятельностью в рамках нашего законодательства, дай Бог ему здоровья, пусть занимается. Я за двумя руками. Но когда я даже своим коллегам здесь всегда говорю о том, что без оппозиции наш любой чиновник любого уровня в наших условиях забронзовеет в этих кабинетах. А если какие-то процессуальные вопросы проводятся правоохранительными структурами Российской Федерации, извините, по-моему, насколько я проинформирован, и то, что там обсуждалось на Совете Безопасности, человек не задерживался. Президент, заслушав на Совете Безопасности, дал конкретное распоряжение всем руководителям правоохранительных структур. Почему? Потому что здесь невооружённым глазом, и не надо быть ни специалистом, ни необходимости быть в специальных структурах, чтобы не видеть, что это искусственно нагнетается ситуация. И, скорее всего, к 15 декабря не всё так, как видится некоторым представителям оппозиции, что 15 декабря они пришли, там все вопросы там в одночасье, в одну секунду решились. Скорее всего, это нет. Я так думаю, что эта дата, она сдвигается сюда ближе, до 15 декабря. И именно вот эти вопросы обсуждали на Совете Безопасности. И конкретно каждому ведомству, каждому должностному лицу, членам Совета Безопасности эти конкретные задачи президентом поставлены. Мы категорически не можем себе позволить эти издержки, эти потрясения для нашего общества, для нашего молодого государства. Ситуация очень-очень искусственно нагнетаемая, эта ситуация, она, естественно, не может позитивно влиять на развитие государства, на развитие общества. Нет. К сожалению, я не призываю «давайте дружить», давайте делом заниматься. Аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭаҿы иазгәарҭеит Аслан Бжьаниа инкылара атәыла анапхгара рус алам ҳәа. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа имҩаԥигаз абрифинг аҿы уи инкылара зыхҟьаз азы ирымоу аинформациа ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит. Иацы Аԥсныҟа дзыгьежьуаз аҳәаа аҟны даанкылан аԥсуа политик Аслан Бжьаниа. Урыстәылатәи амчқәа рҟны, Ган Шәача. Иаха иҳаҳаит ҳарҭ, иахьа ашьжьымҭан Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи аҩныҵҟа аусуҩы иахь ааԥхьара ҟасҵеит, аподполковник Аԥсава Станислав Ингишьтер-иԥа. Ааԥхьара ҟасҵеит дызхдырҟьаз Аслан Бжьаниа, иаанкылара зыхҟьаз. Сааҭыбжак хәыҷык инеиҳаны иҵоит аҭак ҳауеижьҭеи. Я коротко вам зачитаю. 2 декабря 2016 года в 19 часов 20 минут в ходе проверки условий хранения гражданского оружия по адресу, вернее, города Сочи, улица Сухумское шоссе, дом 13/8, у гражданина Бжания Аслана Георгиевича, 06.04.1963 года рождения, зарегистрирован по адресу город Москва, улица Академика Анохина, дом 11, обнаружен чёрный футляр для хранения пистолета. Внутри находился магазин с 15 предметом конструктивно схожий с патронами. На основании заключения баллистической судебной экспертизы установлено, что изъятые предметы являются патронами калибра 9-миллиметровый, относятся к категории боеприпасов к нарезному огнестрельному оружию, пригодные для производства выстрела. Таким образом, гражданин Бжания предположительно незаконно хранил 15 боеприпасов. По данному факту зарегистрирован материал под номером 185/79 от 3.12.2016 года. 3.12.2016 года Бжания А. Г. был доставлен в вышеуказанный отдел полиции для дачи пояснений, после чего отпущен. Мера пресечения не избиралась. Вот всё, что официально российская сторона заявила нам. В данный момент господин Бжания находится на свободе. Я думаю, что он по приезду в Абхазию расскажет, что же, почему и как произошло. Это, кстати, между прочим, не первый случай, когда на российско-абхазской границе задерживаются политики абхазские. В том числе я, будучи депутатом, 4 часа мне просто не объясняли, почему не дают мне проехать, и под разными предлогами мне пришлось там 4 часа проводить время. Были, которые в аэропорту задерживались, наши представители неправительственных организаций. Но я думаю, что господин Бжания Аслан Георгиевич, он не только является гражданином Российской Федерации, но он жителем и города Сочи, и города Москвы. Все вопросы, которые к нему возникли у правоохранительных структур, человек, который долгое время работал в правоохранительных структурах, в чём и как, какая проблема, я думаю, что он сам разъяснит, тем более сейчас современной техникой, даже находясь в Сочи, можно разъяснение дать и для абхазских, и для иностранных журналистов. Вот что нам известно на сегодняшний день, и те заявления, конечно, мы категорически отвергаем любые заявления о том, что по заказу абхазских властей, если у абхазских властей к господину Бжания есть вопросы, то мы эти вопросы зададим на территории Абхазии в любое время, открыто и по-человечески. С помощью спецслужб или правоохранительных структур соседнего государства мы между собой не должны ни при каких обстоятельствах выяснять отношения. Это исключается, это абсолютная выдумка. А почему и как и что, я думаю, что вопрос в этих 15 патронах или вопрос с чем-то с другим связан, это лучше нас всех знает Аслан Георгиевич Бжания. Я думаю, со временем он его прокомментирует. Я хочу, чтобы вы знали, будучи ещё в 90-е годы начальником УВД, нам было проще и легко сотрудничать с нашими сочинскими коллегами. Тогда Абхазия была не признанной страной, и мы напрямую как-то с ними контактировали. Сегодня, чтобы нам контактировать с нашими сочинскими коллегами, нам надо обращаться в Москву, им надо обращаться в Москву, понимаешь, и только через Москву можно, понимаете, какие-то отношения наладить. К большому сожалению, это только мешает нашей работе. Сейчас, если сегодня это не на эту тему мы хотим сказать, но чтобы наши сочинские коллеги какие-то наши заказы выполняли и тому подобное. А ещё по отношению к политикам, я считаю, что это просто неправда, я по-другому говорить не буду. Никто не имеет права так себя вести. Если кому-то так хочется сказать, он его сказал. Но это под собой не имеет никогда почвы. Ҳара ҭелла ҳаҽимаҳдеит Аслан Бжьаниа, иара иҳәеит Шәачатәи аполициа аусбарҭаҿы дшыҟоу. Иазгәеиҭеит иара иганахьала ашьауӷа аусҭҵаара шхацыркым. Аслан Бжьаниа иҳәеит ари аусҭҵаара аҟны шаҳаҭк иаҳасабала дшыҟоу. По факту не выпускают с территории Российской Федерации. Третьи сутки том числе и сейчас, в настоящий момент. Значит, поздно вечером отпускают всё дело полиции домой. Я пытаюсь выехать, на границе не выпускают, возвращают. Сейчас нахожусь в отделе полиции на Горького, 60, в городе Сочи. Возбуждено уголовное дело по факту, там статья, не помню, какая. Якобы у меня есть наградное оружие, оружием, награждённое президентом, и боеприпасы. Да, и якобы незаконное хранение боеприпасов, именно боеприпасов. В отношении не меня, а вообще по факту дома всё это хранилось, но у меня есть документы, подтверждающие. Вчера мы во всём этом разобрались. Я прохожу в качестве свидетеля по делу. Подписку о невыезде я не подписывал. В отношении меня иные меры пресечения приняты не были. Процессуально как бы ко мне претензий нет. Ну вот, сегодня решил пересечь границу и обратно вернули в отдел полиции. Сейчас будут, видимо, беседовать. Пока не знаю, пойдёт о чём речь. Шьыбжьышьҭахь инаркны Очамчыра араион Тамшь ақыҭа иалсуа амҩа хадаҟны ауаа автомашьынақәа рныҟәара ааныркылеит. Излеилаҳкааз ала, автомашьынақәа Ҭоумышь иалсны Кындыӷ амҩала Аҟәаҟа ицоит, иаауеит. Ҳара ҳкорреспондент Альбина Ажьиба ателефонла аинформациа алыцҳауеит. Тамшь ақыҭа ауааԥсыра 5 сааҭк инарзынаԥшуа шьҭа амҩа аанкыланы игылоуп. Дара раԥхьаӡа иргыланы ирҭахуп ҳцәажәоз ҳҭыхратә гәыԥ ауааԥсыра ирҳәеит, Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа аҳәаа дахыҵны иқыҭа ауааԥсыра ахьгылоу аҭыԥ аҟынӡа дааиаанӡа ишеиҭамҵуа. Амашьынақәа ишаҳҳәаз еиԥш, анаиааира азин ыҟаӡам, амҩа игылоуп, ауааԥсыра хыԥхьаӡара сызшәаҳәаӡом, избанзар, уарацәа шгылоу убаратәы иҟоуп. Ииасуа амашьынақәагьы ыҟоуп, иахьыҟоу иаҳбоит, ицогьы ыҟоуп, иаауагьы ыҟоуп, ус зынӡа амҩа аанкыланы ҳәа идыргәаҟуа ус иаҟаӡам аҭагылазаашьа. Кәтол Ҭоумышь алоума амҩа уаҟа ишахысуа? Акәхап, Даур. Амашьына рныҟәцаҩцәа издыруа ирыԥшаауеит амҩа Аҟәаҟа инеиртә еиԥш, Аҟәантәи Очамчыраҟа ицартә еиԥш. Ус шәахьахәаԥшуаз, ус хыԥхьаӡарала, ус уажә илашьцоуп, акагьы убаӡом, аха заҟа машьына гылоу амҩаҟны, мрагыларахь ицо, мраҭашәарахь ицо? Мрагыларахь ицо амашьынақәа иаҳа ирацәоуп. Ауаа рхыԥхьаӡарагьы рацәоуп игылоу. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны ишьақәгылахаз аҭагылазаашьазы игәаанагара ҳаиҳәеит Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба. Шәахәаԥш ианаҳҵаз аиҿцәажәара. Валери Рамшыхә-иԥа, ари иҳаҩсыз амчыбжь хьанҭан зегьы рзыҳәан. Аполитикатә еилаҩеиласра иҟалаз атәылаҿы шәара шәгәаанагарала аҭакԥхықәра здыда уи азы? Апартиак агәаанагара ҳәеит. Ҳара закәанла аус зуа бжь-партиак ыҟоуп. Урҭ абжь-партиак ргәаанагара рҳәар рылшоит, уи азыҳәан гәыбӷан раҳҭар ҟалаӡом, избанзар, нас, устав ала аус руеит. Аха агәаанагара ирҳәаз, ну, уахәаԥшроуп, азакәанла, аконституциала изыҟоу. Апартиа агәаанагара анырҳәа, аҳәынҭқар ахада дықәҵроуп ҳәа, аҳәынҭқар ахада апартиа акәӡам даазга, аҳәынҭқар ахада далзхыз ажәлар роуп. Ажәлар роуп изыӡбыша аҳәынҭқар ахада иусура. Убри азыҳәан, нас, аиаша ҳҳәар, апартиа иаднакыло, азакәан израхәҭоу, рустав ишаҳәо ала ирыдыркылар, сгәаанагарала. Нас ара ишеилыскааз ала, алхрақәа рылаҳәара азыҳәан апартиа иамоу аргументқәа азхаӡом, насгьы азин ԥшьаҭа амаӡам убарҭ ирыдыркыла, убри ирыдыркылазар. Реизара ирыдыркылар ҟалоит, аамҭа анааилак, апрезидент алхрақәа аамҭа анааилак, мамзаргьы апрезидент иҟоуп уа, аконституциа иарбоуп. Иус данаҟәыҵуа, убысҟан Жәлар Реизара ирыдыркылоит апрезидент, аҳәынҭқар ахада иалхрақәа. Егьыс ҽакала алхрақәа рыдкылара Жәлар Реизара уи азин рымаӡам. Уи аконституциа изҳәа ала ҳацныҟәароуп. Арҭ амшқәа рзы афонд «Аԥра» ахантәаҩы Аслан Бжьаниа дынкылан Шәача, дныркылеит азинхьчаратә усбарҭақәа аҭыԥантәиқәа, аха аоппозициа ахаҭарнакцәа уи аҳәынҭқарра анапхгара уи азы агәыбӷан арҭоит, дара ирзымдыркәан иҟамлаз усуп ҳәа ахырҳәаауеит. Шәара шәышԥахәаԥшуеи азҵаара? Сара иахьоуп инсаҳа, сҩызцәа, сдепутатцәа сзасит, абас, абас ауп иҟоу ҳәа, аҭҵаара салагеит, аша ҳәа уа бџьарк, ҩызак иркын, нас убра зҵаарақәак рызцәырҵт, Урыстәыла аусуцәа, арахь зҵаара ыҟаӡам. Уажә еиҭа изларҳәо ала, иахьагьы даауан, даармышьҭӡеит. Рус инагӡаны ирымӡбоу, мамзаргьы са исзеилкаауам, аха арахь араантәы Урыстәыла абас ҟашәҵа, ҟашәҵа ҳәа, избасҳәара, адҵа ҳазрыҭом. Ҳадҵагьы ҟарҵом, уи зегьы еилыркаауеит. Уи азыҳәан са сгәы иаанагоит, изырҳәо абри хвост оттуда ҳәа убас акгьы ыҟам. Еилкаатәуп убра иҟоу, умццакӡыкәан, умгәамҵӡыкәан, ԥшьала еилкаатәуп иҟоу, џьара цхыраароуп, иҭахозар, са сгәы иаанагоит, аҳәынҭқаррагьы ацхыраара ирҭоит. Егьыс иааилкааны иҳасабтәуп аус, убри аус. Асоциалтә даҟьақәа рҿы ирыҩуа аинформациа иркьыԥхьуа ҵаҵӷәыдоуп шәара шәгәаанагарала, иашоума? Ҽазнык исҳәоит, абраантәы аҵыхәа ыҟаӡам. Араантәы аӡәгьы имҳәеит, абри даанышәкылоуп, ари арахь даашәышьҭыр ҟалаӡом ҳәа ирҳәаргьы инагӡаӡом. Уи даҽа ҳәынҭқарроуп. Убри ҳара еилаҳкаароуп. Ус ҳара иаҳҳәо хабалагьы иҟарҵар, Аԥсны хабалагьы шьҭа ирыдыркылахьазаарын, ус иҟам. Уа усқәак ыҟазар, иӡбароуп, цхыраарак иҭахозар, ацхыраарагьы ҟазҵо ауаа ыҟоуп ҳәа са сгәы иаанагоит. Аслан Бжьаниа дахьныркылаз азыҳәан иахьатәи дынкылоуп ҳәа рҳәоит, дынкылоу дынкылам еилкааны, шәара аинформациа иаша шәымоума иахьа ишьақәырӷәӷәо, насгьы ишԥаҟоу иахьатәи аҭагылазаашьа? Уи аганахьала. Аслан Бжьаниа ҳара излаадыруала, аинформациатә, официалтә информациа иҳауаз ала Урыстәылантәи даанкылаӡам. Иҟоуп зҵаарақәак, дара изырҳәаз ала, зҵаарақәак ыҟоуп, еилыркаар ирҭаху. Убри азыҳәан иҳәоит, арахь макьана Аԥсныҟа доурышьҭӡом, убра убарҭ азҵаарақәа рҳасабразы. Егьыс иара дҭакым, ажәакала уҳәар, даанкылам, ихы дақәиҭуп. Ну, абарҭ азҵаарақәа, иаргьы урҭ азҵаарақәа идыруазар акәхап, аорган аҿы аус иуеижьҭеи акрааҵуеит, урҭ азҵаарақәа аҳасаброуп. Аха убри аҭагылазаашьа ара хәыҷык, сыздыруам, аилаҩашра ҟанаҵеит. Аха уажә официалтә излаздыруа ала, излаздыруа акәым, издыруеит, иааиз ала, ихы дақәиҭуп. Акызаҵәык арахь аҳәаа дзахысуа. Аха арахь аҳәаа дахысыр, зҵаарақәак иҟоу аҭак ааҟаиҵар, аҳәаагьы дахысыр. Аха ара ажәлар израҳаз дҭаркит, ҩымш дҭакын, хымш дҭакын, уи нас ауаҩы игәы ԥжәоит, избан дызбаҭарки, ари ҳа ҳлидер иакәын, уи азоуп дызҭарк, ну, иаҵалақәо даара ирацәахоит, иаҵало маҷӡам. Рызегьы ргәы иаанагоит, абраантәы убри аӡәы џьара џьоукы дрыҳәаны, мамзар, ну, ҽакы усс иамоу сыздыруам, убри уа дааныркылашәа. Ну, иҟам уи ус. Ус ыҟам. Абџьар акәзар уажәы, Ну, излаҳаз ала абџьар, азакәанқәа бзианы идыруеит убас, азакәанқәа иара ҳа ҳаҵкыс идыруеит абџьар атәы, аха изларҳәаз ала, мамзар ҽа иара иабџьар аӡәы иркит, уи ҟалаӡом. Мамзар убра иҵәахызоуп, кабура ахьӡуп, абри иҭазароуп ҳәа ауп. Ну, имаҷуп, да, аха убригьы имаҷу, нас, ааи. Убри азыҳәан арахь дзахысуам макьана рҳәеит, убри еиҭа аҷкәынцәа асуан амцахараҿынтә, ирҳәеит, еиҭа диасуан, даармышьҭӡеит еиҭа, макьана иаҳҭаху объяснение ҳаумҭ ҳәа. Убас ауп ирҳәо. Даара иуадаҩуп абри агәаанагара аҳәара, избанзар уажәадагьы дахысхьеит аҳәаа. Уан данцо дызхьчогьы ауаа ицуп, уаагьы иԥыло рацәоуп. Аиаша шәасҳәап, сара агәаанагара, ну, иуадаҩуп. Араантәы ҽазнык исҳәоит, ашьапы заҵам. Уа шьапыс иаҵоу, шьҭа сара исыздыруам, Урыстәыла ашьапы аҵазҵо, иаҵазымҵо, уи сара дсыздыруам, азин иахьӡи адҵа сызиҭом, араантәы аӡәгьы адҵа изиҭом. Аслан Гьаргь-иԥа убри аусқәа зегьы даара ибзианы идыруан. Абџьар аныҟәгашьа, аныҟәгара зыхәҭоу, изыхәҭам, иуҭар ҟало, иумҭар ҟало, уи зегьы иара ҳа ҳаҵкыс идыруан. Џьара агхак рыхьзар, уи нас агха ариашара мариоуп. Аха ҩымш-хымш рыла абри зыдмариаша, аиаша шәасҳәап, уи даара иссируп. Даара аполитика ахылҿиааит, ауаажәлар. Иаҳҭахы, иаҳҭахым, иахьа иҟоу хҭыск зегьы аполитика ахылҿиаауеит. Иахантәарак амцахара аполитсовет рыман, ижәдыруеит, уа ауаа еизеит. Иахьагьы излаздыруа ауаа аизара иаҿуп. Уи аполитика ашҟа ииасит. Аха аполитика ашҟа сара избаӡом, ну, аполитика ашҟа аиасра азыҳәан, ну, иамоу. Ак иаҵоу, акгьы аҵаӡам. Акгьы аҵаӡам. Абраантәы акгьы аҵаӡам. Аполитика ашҟа аиагара аҭахӡам, иаҭаху Ҟәшьала ҳаидтәаланы еилаҳкаап. Иҟалаз убра, иаҭахызар ауаҩы даҳшьҭып, иҭахызар органцәа ҳамоуп, урҭ ҳшьҭып, еилыркаап, нас ацхыраара иҭахызар ҳаицхыраап, Аԥсны ауаҩытәыҩса иоуп, ҳаицхраароуп, иаҳгәалоуп аицхыраара, убриоуп са сгәы иаанаго. Егьыс аполитика ашҟа иаагар, иаргьы ҳазицхраауам, арагьы аиашаҿ ҳазнеиуам. Иахьа иҟоу аҭагылазаашьа ауааԥсырагьы агәҭынчымра рызцәырнагоит, ацәажәарақәа рацәаны иахылҿиаауеит. Шәара Жәлар Реизара ахантәаҩы иаҳасабала, аиҳаб иаҳасабала, аҭагылазаашьа алҵшьас ижәбои? Даара зҵаара ӷәӷәоуп, избанзар убри ирдыраароуп шьҭа аҭагылазаашьа ҳалҵзаарын. Сара сгәаанагалара, ҳазегь ҳазҿу уск ауп. Амцахара роума, аруаа роума, Жәлар Реизара роума, аминистрцәа реилатәара роума, ҳазегь ҳазҿу уск ауп. Ҳара иаҳҭахуп ҳҳәынҭқарра ҳаргылар, ҳара иаҳҭахуп ҳажәлар уаҩҵас инхар. Иҳамаӡам зҵаарак иеимаҳкша. Избанзар, ну, абри аус аҟаҵаша џьара хәҷык, нас сара ас избар ҟалоит, иара абас иҟаҳҵап ҳәа акәымзар, егьыс иҟаҵатәу еимака ҳамаӡам. Сара исзеилкаауам, изҳалымшои ҳлатәаны, ԥшьала ҳаицәажәаны, ҳҳәынҭқарра еицҳаргылар. Аибашьра ҳаиааит ҳазегь ҳанаӡәкыз. Иахьа аӡәы анахь дцаны, аӡәы арахь дцаны, аӡәы аҳәынҭқарра хада уқәца, ҽаӡәы ари апартиа ҽеиӡам, ус ҳалагар, ҳара ҳҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом. Ҳҳәынҭқарра ҳхы аԥыргылоит. Иҟоуп, ааи, ҳаидтәаланы ҳазегьы, аҳәынҭқарра бзиа избо, аԥсуара бзиа избо, Аԥсны гылар зҭаху ҳазегь ҳлатәаны ҳцәажәаны акаҿы ҳнеиратәы иҟоуп аҭагылазаашьа. Иҟоуп ирацәаны. Аус еицаауп, мап аӡәыр иҳәома? Иаҳҭаху акоуп. Атехникатә зҵаарақәа ари, абри аҭыԥ иман, абри аҭыԥ, сара уи салацәажәом. Избанзар, аҭыԥ акәӡам иҟоу. Иҟоу, уаҵагыл. Критика ҟауҵаргьы, критика иԥшӡам. Иануҭаху, нас зынӡак уаҩӡам, акгьы узыҟамҵан уҳәоит. Дануҭаху, уицхраара ануҭаху, абас акәын изыҟаҵатәыз, уара абас ҟауҵеит ҳәа, убас ирҳәоит. Акритикагьы изахәҭоу еиԥш иҟауҵар, убригьы аԥхьаҟа унанагоит, аус иацхраауеит. Ҳара иахьа ҳазҿу, ну, аҳәынҵәа сҳәар сҭахым, аха уи еиԥшуп. Иааҳгәыдаҳҭәалоит, арантәи ҳаршәуеит, анантәи ҳаршәуеит. Критика ҟаҳҵар, аус иацхраартә критика ҟаҳҵаӡом. Зегь ҽеим, зегь бзиан, зегь асоуп. Хәыҷык ҳаизыӡырҩны, хәыҷык ҳаидтәаланы, ҳаицәажәаны, ҳазегь ҳнапы еибыҭаны ҳҳәынҭқарра ҳмыргылар, аӡәы дааины ҳҳәынҭқарра иргылаӡом. Шәара ацәажәара шәазыхиоуп, аха Ҳара есымша ҳазхиан, ижәдыруеит, уаанӡагьы, иахьагьы ҳазхиоуп. Иҟоуп азҵаарақәа, иҟоуп ареформа, аконституциа реформа макьана иаҳзынамыгӡаз, уи анагӡара аҭахуп. Иҟоуп уажәы хара имгакәа иааиуа Жәлар Реизара алхрақәа, ус иуҭахызар, ҳаԥсҭазаара рыбзиара иулшуаар, алхрақәа рышҟа шәца, шәаиааи, ареформа, аконституциатә реформагьы ҟашәҵа, економикатә реформагьы ҟашәҵа, аӡәгьы мап икӡом, хымз роуп иаанха, иахьа декабр ҳануп. Декабр, ианвар, февраль, март азыҳәан алхрақәа ҟалоит. Шәааи, шәтәа, Жәлар Реизара хәыбаҿы ишәыӡба аҳәынҭқарра усқәа, ареформа, аконституциа ҟашәҵа, аӡәгьы мап иҳәом, ажәлар шәзыӡырҩыр, ажәлар шәыгәра ргар, аус шәуп. Убри иахьа аиаша шәасҳәар, зегь раҵкыс еиӷьу, рызегь Аԥсны аргылара зҭаху, Аԥсны бзиахар зҭаху, абри ахымзк аус руааит, рыжәлар иразҵааит, избаҳаргыло ҳәа ицааит Жәлар Реизара алхрақәа рышҟа. Апартиақәа зегьы ркандидатура хабалак иқәдыргылар ҟалоит. Уаанӡа ижәдыруеит, 13 округ аҿы акәын ихықәдыргылоз, уажәы хабалак иқәдыргылар ҟалоит. Иқәдыргылааит, ркандидат шәықәдыргылааит, ииааиааит, ииааиааит, ажәлар рус рыӡбааит. Ателехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит сызҵаарақәа рҭак шыҟаиҵоз Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба. Декабр азы ҳзышьцылам амш цәгьақәа арҭ аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахҭыгәлеит. Аԥшацәгьеи ҭыԥ-ҭыԥла илеиз акырцхи ирыхҟьаны, Атәылаҿы афымца лаша рырцәан. Уажәазы аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп. Аҳауагәаҭаратә маҵзураҿы ирҳәеит ари амчыбжь азы ахьҭақәа шыҟало, аха узыцәшәаша ҳәа акагь шыҟам. Амчыбжь аҩнуҵҟа Аԥсны амшын Еиқәа аԥшаҳәа аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы аҵакыраҿы иҟазаауеит. Аҩадамра ҭашәарантәи иаауа арктикатәи ихьшәашәо аҳауа еилазаарақәа иҟарҵо аныра иахҟьаны, амчыбжь алагамҭеи аҽеиҩшамҭеи рзы ажәҩан аԥҭақәа хылалоит, зны-зынла аси ақәабаа асабеи леир алшоит. 4 градуск аҟынӡа ахьҭа ҟалоит. Ари иҩуа аҳауа аҭагылазаашьа Аԥсны аӡын мзқәа зегьы раасҭа иԥхоу декабр мза раԥхьатәи 10 мшқәа рзы шамахамзар иазгәаҭам. Ашьхарԥқәеи ашьхақәеи иахьрыҵаркуа асы леилоит. Аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, секундк ала аԥшаласра 5-7 метра, ибжьаршәны 13-15 метр рҟынӡа иӷәӷәахар алшоит. Аҳауа ԥхарра уахынла 4 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус иҟоуп, ацәқәырԥа аҳаракыра 75-125 сантиметр, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра 70-90 ашәхәҭак. Абри зегь зеиҭаҳәара ҳзыхьӡаз ауп. Арҭи егьырҭ ажәабжьқәеи шәбарц шәылшоит Аԥсуа телехәаԥшра асаит хадаҿгьы. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Ҳаиқәшәоит иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы.